Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror Ruáingga bái boinain? Acá gorómor onorá ze durot asó hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm. Aijja onorár muúntu emergency ekkán breaking news loiyóre házir óiyum, hás gorí aijja din tarík óilde 3 tarík, 5 mac, 2025. Acá gorómor fottí zone hóbor bore fursot saiban ar saiyóre video share mazé fottí uggúa Ruáingga bái boinaindóre saibolla cúzuk gorí diban. Tóile aijjar hóboror detail óibode zennán niki Mundur uttore Bura Siddefara asé, Usinja bóli hoó, yiánor mazé zennán niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, ítara góliyoré Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA bóli hoó, ARSAre tuwa foror bóli hoóre fara iínor mazé góliyoré manúic ókkol nelai diyoré ar farar mazé ziín górbari ókkol asé iínoré oinor mazé zalai félaidde héndilla kissú hóbor faa giyé. Hás gorí ítara Mog bagi zennún asé ítara zaiyóre maincór górbari ókkol zalai dedde. Ar zennún niki hás gorí manúic ókkol nelai diyoré ottasar ókkol gorér, yiánor moksód óilde gelde 30 tarík 4 mac 2025or mazé zennán niki Bormá de ar Bangladecor bordaror mazé zibá niki Ruáinggar furana tonzim Rohingya Solidarity Organization de Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, e dinibó miliyóre zibá niki Mog bagi e asé, ibár lói boro dóronor larái soillé hoódde héndilla hóbor faa giyé. Ar Mog bagittú becá becí manúic ókkol mori giyé hoódde héndilla hóbor faa giyé. Ar Arakan Rohingya Salvation Armyttú uggúa cóhid óiye bóli hoiyé. Ar dassé zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, e mujahid ibáttu tinnúa cóhid óiye, total sairgúa tiní tonzimottú cóhid óiye bóli hoiyé. Ar Bangladecor mazé ítararé hospitalor mazé bótti goijjé bóli kissú hóbor faa giyé. Yiánolla bóliyoré Mog bagi zennún asé ítara zobordos zibá mair háiye ar zibá niki taráttu luksani óiye yiánolla bóliyoré ar tará bordac gorí nofaríyoré ziín niki innocent Ruáingga ókkol asé, honó hosúri nái de héndilla Ruáingga ókkol iínor farar mazé góli zennán niki Mundur uttore Bura Siddefara asé, zennán niki Bormá hátor mazé Usinja asé, yiánor mazé góliyoré ar Ruáingga maa boinain ziín asé iínoré roidor mazé héndilla baár kúle nelai diyoré héndilla manúic ókkolor gór ókkol góliyoré ARSA de RSO tuwar bóli hoói fara ókkolot góli gór ókkol furai di félaidde héndilla hóbor faa giyé. Ar dassé zennún niki hás gorí sukót lagede manúic ókkol asé ítararé dóri dóri Mog bagi e terrorist ókkole, terroristor member ókkole dóri loi zargói hoódde héndilla hóbor faa giyé. Zará niki hás gorí video ókkol soór ar hóbor soór, onorá fottí zone video share mari diban ar fottí zone zennún niki Arkanor bútore manúic ókkol asé ehón tarálla becá becí ottasar ókkol gorér Mog bagi ókkol góliyoré, tará beggúnolla bóli onorá dua goríban. Ar hás gorí zennún niki onorá gair tola báiyain ókkol asó, onorá fottí zone gaa loré gorom goríyoré onorá beggúne toiyar ói loiban bóli acá gorí. Hás gorí zennún niki Mog bagi e ókkol asé ítara honó hálotor mazé añárar Ruáingga koumoré cánti nodibó. Ar dassé añárar Ruáingga koume decór hókdar bonede ennán dassé Mog bagi ókkole bordac gorí nofaré. Hétolla bóliyoré zennún niki Mog bagir foitta ói, Mog bagir foikká gor, onorá beggúne totally híanottú buzíbolla cesta gorí híanottú onorá estefada óiban bóli acá gorí. Ar zennún niki Mog bagi e ókkol asé ítara hári aindé nofaríle zennún niki sukót lagede manúic ókkol asé ítara dóri loi zaiyóre military uniform findái ítara dóri mara dóra ar dassé ítara oinno ottasar ókkol gorí manúic ókkol duniyattú cóhid gorí félaidde héndilla dahá zar. Hás gorí ehón dassé second genocide soli giyé, ehón third genocide dassé Mog bagi ókkole arombó cúru goijjé de Arkanor mazé héndilla dahá zar. Foila first genocide goijjé Bormar hókumote, second genocide goijjé Mog bagi ókkole, abar third bar mazé yó Mog bagi ókkole Ruáingga musolman ókkoloré genocide gorá cúru gorí de héndilla dahá zar. Hás gorí onorá beggúne zennún niki Ruáingga bái boinain asó, hás gorí onorá fottí zone dua goríban ar video re share mari diban, onorá beggúne toiyar ói loiban bóli acá gorí. Zennún niki Mog bagi e terrorist asé ítarattú añáráttu hók loití Mog bagi e terroristore hótom gorí añáráttu hók, nizor hók nizottú wafos lowa foribó. Acá gorí onorá fottí zone buzí faijjón bóli. Aijjar hóbor bóli eddúr. Onoráttu endilla interesting hóbor ókkol faite mone óile onorá añárar YouTube channel mazé subscribe gorí rakíban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.